Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Telesur pristeri gi presidenti Chandrika Persat Santokhi fa a don nanga den portmoni, sobun den moni di e lolo na ini a kompanyia disi. Direktoro Mark Antonius nanga memre di e tiri a kompanyia makandra nanga en ben de drape owktu. Owktu a rai fu komsarsi fu a kompanyia disi nanga ministri fu TCT, Uraiqit Ramsaran, ben de na ini a presi pe a pristeri disi ben hori. Representi fu Guyana, Sranan nanga Fransei miti makandra a tapu 11 fu januari di psa de fu luku go na baka fa den san wi e kari Inter-Guyanese Spelen waka. Den direktoro di e go abra sport na ini den difrenti kondre taki den satisfaksi nanga fa a sani waka ini a yari di psa, èn a sori taki a kon moro bun leki san a ben de bifo. Ini a kontren fu Krepi den de noyaso e sreka sani fu meki san wi e kari wan waterpark, dati na wan presi pe yu kan go swen, meki prisiri, firi yusrefi switi. Den bigin kaba nanga a bow. A marki fu poti a tori disi na fu sorgu taki Sranan sma kan rileks, blo den ede, ma owktu sma di e kon fu dorosei kan meki kobroiki fu a sani disi. 12 fu februari di psa de presidenti Chandrika Persat Santokhi srefi gwe go iti wan ai luku fa a sani e waka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.